Талант шоу республикалық вокалдық таймашына таланттарды таңдау Баткен шарында өтті. Ырчылыққа қызығып жүрген баткендіктер Баткен драма театрында өткен кастингке чогулып, өздерін сынап көрішті. Алардың шеберчілігіне талант шоу сынағының қалыс тартуы және вокал жуатындағы адистер баға берішті. Бұлатайын ұшыл қарапайым қалқтың арасындағы мындай айтқанда чалбай жүрген, көріну албай жүрген таланттарды иргеп алып, суырып, алып чығып, Қырғызстандың еліне таныту. Біз мындай айтқанда таланттарды іздеудеміз. Мен сені сүйем. Баткендік қатысушылар өздері даярдап келген номерлерін атқарып, кейбірлері қалыстарды таң қалдырып та жатышты. Қалыстардың арасында іс-шараны ұйыштырған ырчы және продюсер Өмірбек Андарбеков, ырчы Қанекей және Дариға Ибраимова да бар. Баткендегі кастингке жалпысынан 50-дей ыр жанды жастар қатысты. Сынақтың мақсаты аймақтарда, шаһарларда ел арасында қатылған таланттарды алып шығып, халыққа таныту. Ең бірінші ұшы бүт жеті аймақтан 100 талантты таңдап алып, 100 талантты біз Бішкекке шақырып, Бішкектен екінші этапта дағы 40-ты арасынан ылғап аламыз. Ошол 40 бір-бірімен атсалышып, ырдағанды үйретіп, баларды билегенді үйретіп, кийингенде стилистиканы үйретіп, ораторский искусствонун барын үйретіп, бұларды біз такшалтып, арасынан ең мықтылары 10 жеңүүчү болуп аныкталат дагы. 10 жеңүүчү эртеси күн конкурс бүткөндөн кийин биз менен, биздин ошо талант шоу продюсердик борбор менен жеке келишим түзүп туруп, биз аларды ушундан ары ырчылык жолго салып, ушуларды таптап, булар үчүн ырларды, клиптерди тартып берип, кыргыздын шоу бизнесин жылдызы кылуу максаты. Көзүңдөн сенин жалындап күйгөн. Талант шоу республикалык вокалдык таймашы маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин жана улуттук телерадио берүү корпорациясынын колдоосу менен ишке ашууда. Спатет атканымда аябай толкундандым. Корктум, колдорум да титиреп кетти, бар жогум. Коркуп, ырдап, мен Леди Гаганын I always remember as this way деген ырын ырдадым. А кошумча ырым болсо, бул Бегимай менен Эсендин ыры деген. Ушун сен үнүң бар экен, неге ырдап айсың, неге билимиң жок, сен билим алышың керек деди ошо музыкалык жактан. Мен негизи ошо жаштыгынан эле ырга кызыгып, ырга кызыгып жүргөм. Ошол ар конкурстарда ырдап, көбүнчө ушинтип музыкага кызыгуум өтө күч. Сынакка 15 жаштан 35 жашка чейинкилер катыша алат. Учурда сынактын биринчи этабы өтүп жатат. Экинчи этабында тандалып алынган таланттуулар Бишкек шаарындагы телетаймаштан күч сынашат. Жылдыздарды аралап.